King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Karelang panalangin ding makatuki, kapasalamatan, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Juan Mendoza, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynaldo Giao, Reynalda Giao, Cons and Bless Afimwar, Yaprosinia Aquino, Beng Mendoza, Boy Aquino, Nino, Michelle, and Elia Esguerra, Paulo Giao, Honorio Bituin, Margie Pinpin, Kenneth Bituin, Tovi Turla, Jerby Limpin, Nelson Jude Turla, June and Abreta Manlutak, Rico, Jeff, and Tricia Ann David, Sikat Almario family, Seng Ocampo, Teresita Estrella, Bituin family, Hannah Claire Samonte, Faustino Roque family, Eugene Castro, Helen Tantenco, Francisco Sanchez, Ladies of Charity and Families, Carmelita Manlutak, Remedios Noble, Sunny Laksamana, Remedios David, Susan Manlutak, Volet Garland, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Adolfo Garcia, Apung Rusing Romero, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito Jaime John John, Jolie and Javier David, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Reynaldo David, Santiago Tantenco, Eric Dutch, Santiago family, Pangan family, Sinaida and Emento David, Shane Manabat, Emerson and Ken May David, Reina Maculada Giao, special intentions of Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapno, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Lisa Fineda, Christina David, Riza Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Doctor Joseph and Maria Hazel Valentino, Joseph and Emilio Di Giacomo, Mike and Melody Young, Lilia Sarmiento, Willie De Jesus, Wilson and William Laksamana, Humphrey Heroso, Brian Datu, Erickson Ramos, Mark Jim Angeles, Conrado and Virginia Bisda, Ronilo and Minerva Bisda, Estela Marie Ocampo, Alfredo Junior and John Alfred Kayanan, Jeff Pabodon, Romeo and Tess Lasco, Conrado and Virginia Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Bisda, Cecilia Bisda, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Edwin and Maricar Aguilar, Anthony and Marilu Rason, Rose and Leo, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Angel and Gion Guanlao, Stephanie Marie Yebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Allen Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Norma Parbo, Ederlina Malyari, Eloisa Alvarez, Rosario Mercado, Erica Summer David, Gerald and Jeremy Angeles, Randy and Evelyn Rodelas, for safe trip, Ernesto and Irene Mendoza, Rangeline Ulod, Norberta Bartolome. Speedy recovery, Estrelita Soriano, Helen Romero, Francel Santiago, Domingo Siaron, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguilos, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstain, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gosum, Princess Serrano, Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tuvig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Tenyang Aquino, Juanito Mañalac, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Luz Culala, Angelina Nicolas, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Irene Vitug, Manny Gasa, Connie Esguerra, Danilo Dionisio, Teresita Mendoza, Juanita Mañalac, Almira Veron Navarro, Florentino Suba, Domingo Barbo, Edgar Garcia, Ernesto Mendoza, Charlene May Punsalan and family, Marlene Ocampo, Ricky Lusung, Erlinda Daag, Romeo Vitug, Desmond Malik, Melinda Sambili, Catherine Orquiza, Glenn Gian Mendoza, Richie Rivera, Karen De Mesa, Epifania Liangco, Melchor John John and Reynaldo David, Cristina Gaza. Para karing kaladua da di Rafi, Felisa, Juliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monsignor Damaso, Hinco, Ernesto, Francisco, Jose, Emmanuel, Marilyn, Pacifico, Benita, Alfredo Senior, Teresita, Jerry, Alice, Junie, Abel Senior and Junior, Rosita, Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalla, Susana, Andres, Mary, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulina, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Fidela, Higinio, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar, Gerardo, Impang, Teodoro, Jose, Manuel, Rebecca, Ernesto, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segunda, Cedric, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pilar, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Rosario, Maria Jessica, Conrad, Leo, Jelly, Glenn, Lourdes, Chini May, Ernesto, Francisco, Jose, Sibera, Esther, Jose, Dionisia, Macario, Flora, Alfredo, Adelaida, Rowena, Silverio, Elena, Rebecca, Celi, Eusebio, Artemio, Consolacion, Gian, Buenaventura Jr., Eduardo Dizon, Emmanuel, Generoso Turla, Generosa Gasa, Rufina Manansala, Carlos, Beatriz, Felipe, Eddie, Erlinda, Corazon, Danny, Jose, Eding, Monico, Josep, Clarita, Jose Magtoto, Evangeline, Avila, Amable, Lolita Angeles, Ruby, Eliser, Roberto, Donata, Ernesto Binuya, Amalia, Leonora, Martin, Agustin, Anastasia, Amado, Francisco, Rita, Jocelyn, Marilu, Jimmy, Micaela, Pepito, Rosalina, Roger, Narciso, Iluminada, Jose, Apolonia, Juanito, Sixta, Pedro, Tomasa, Raymunda, Loreta, Catalina, Gregorio, Josefina, Marisa, Bonifacio, Aurelio, Siriaca, Anatolia, Juan, Norberto, Mark, Anthony, Safari, Dennis, Roque, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Loreriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Miguel, Pasencia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Ronnie, Jesse, Pido, Among Popong, Berta, Marivic, Zoilo, Catelina, Ernesto, Dominga, Milagros, Romeo, at ding mal dang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Potang mititipun la ring adua o atlu karin busal da, atyu ku ngana ning King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ing kafiestan da ri San Simon ampo i San Judas Tadeo. Adua karing alagad na matalik a kaluguran ning Ginung Dios. Manalangin tamu na sana kapamilatan ding karelang alimbawa, ding kapamilatan da ring karelang panalangin, itamu man, akua tamu maging alagad na ning Ginu, parating tutuki kaya at mamintu king kaburian na. Tahimik tamu pu saguling panalangin ding familia tamu, anyaduan ing pamamilatan da ri San Simon ampo i Saint Jude. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, Uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku ka Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Sa banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, birian mung akilala ra ka kapamilatan ning pamanaral ding nuan mung apostol, i Simon ampo i Judas Tadeo. Kapamilatan ding karelang panalangin, malugud mu sanang ipagkalub ing kekang iglesia, ing alang patanat a panyulung at ing pamagaral ding taung sasalpantaya keka. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. E kayu dayuan, o taung ibat king aliwang balen, nune kabalen da ko ring pinili ning Dios, at kabilang kayu king pamilya na. Mitalakad kayu naman babo rang pundasyun ding apostol at ding propeta, ing batung pamuntuk ya pin i Kristo Jesus mismu. At king kapamilatan na, miyugne-ugne ing dake ning edipisyu at maging templu yang banal, uli na murin ning kekong pangayagum keya. Ikayu man, kambe da ring aliwa, maging metung kong tuknangan ning Dios, king kapamilatan ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ing pamalita ra kakablas karing sepu ning yatu. Ulitan taya pu. Ing pamalita ra kakablas karing sepu ning yatu. Papasyag ning banuang maleparan ing dangalan ning Dios. Pakilala ning sikluban ing keyang depatan. Ing aldo babalita na, iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na, king benging katuki na. Pakibat pu. Ing pamalita ra kakablas karing sepu ning yatu. Alang amanung sasalita ra, ni siwalang damdaman mu karela. Makanyan pa man, king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu, ing mensahe ra. Pakibat pu. Ing pamalita ra kakablas karing sepu ning yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minukyat ya i Jesus king metung a talimunduk ban manalangin. Karin ya menatiling kabukas manalangin. Anyang mayabak na, inaus no ring kayang alagad. Memili yang 12 kareti, at inaus nong apostol. I Simon, a pemalaguanan na man Pedro, i Andres, a kapatad na, i Santiago at i Juan, i Felipe at i Bartolome, i Mateo at i Tomas, i Santiago a anak nang Alfeo, at i Simon a ausan dang Patriota, i Judas a anak nang Santiago, at i Judas Iscariote, ing migtaksil kaya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Karing dakal nang talatuki ning Ginu tang Jesucristo, karing dakal nang lalapit kaya, karing dakal nang kakilala at kakaluguran, memili yang 12. At karing 12 areni, atin tamung asabing talagang malapit king pusu na, atin yang atlung matalik kakaluguran karening 12 areni. I Juan, i Pedro, ampo i Simon a kapatad na. At karening atlung areni, atin yang ausan pekapaburitu na. Kaluguran nang dili na ya i Juan, nung kaninu penabili ne i ima na anyang makapaku ya king krus. Sabian tamung atin yang favorite ing Ginu, atin yang mas kaluguran karela, Atin ya talagang balamu piniling maging malapit kaya. Kalupa da rening atlung matalik nang kakaluguran, potang atin yang lakad sikretu, ila mung atlu ding tutuki na. Pero normal lakad, reng 12, ilang maralas a abe na. At potang talagang maselan, metung ya mu ing makasabing talagang kaluguran ne i Juan. Siguru uling tau ya, anggang Dios ya, uling megi yang taung kalupa tamu, e mu alako ing atin yang favorite or malapit ya karing mapilan. Well, dakal taung lalapit kaya, dakal makiramdam kaya, pero memili yang 12. At kaybat karetang 12, atin yang talagang malapit kaya. Sabian tamung atin yang favoritism ing Ginu, atin yang kikilingan, atin yang piniling talagang malapit kaya. Ikayu mu pu, anggang pare-parehu la ring anak yu, sabian yu nang kaluguran yu ngan ding anak yu, sabian yu ing tutu, atin kong mas kaluguran karela ngan. Ale? E ko tatangu. Kasi pu atin kung kakaluguran, atin yang apat a anak. Babai la ngan, deng anak na, apat a anak. Sabian na kanaku, kaluguran no ngan dening apat. Malugud la ngan kaya, masuyu la ngan kaya, rening apat. Pero potang ikami mung adua, atin yang sasabian, ini ya mung e na ku paburen. Malapit kung dili kaya, malugud yang dili kanaku. Atin ku rin pung kakaluguran, dakal ya anak, anam la ata or pitu. Angga rin ing mikakapatad, aminan da, ay, among ika yang malapit dili kang tatang ku. Adidilu ne i tatang mi. Potang yang dili tatang mi ospital, yang parati nang agaganaka at yang ausan na. At pati ning anak kaya amanuan dang malapit kaya, ya man malapit ya kang tatang na. Makanyan. Atin yang favoritism kaya ing Ginu. Yaku pu maniwala ku, ali naman, ala yang favoritism ing Ginu. Sasabian pin keng Banal a Kasulatan, ing Dios, pante-pante ya lawe king e gana-gana. Ala yang kikilingan, ala yang kakampian, ala yang didinan pabor, uring pare-parehu ya lawe karing e gana-gana. O patang ring otbat deng apostol atin lang akakit, ay, mas malapit ya ini king Ginu, mas malapit ya ini king Ginu. Siguru keng mata da ring apostol, talagang malapit la. Pero keng mata na ning Ginu, pante-pante ya lawe karing e gana-gana. Pero anggang makanyan, balamu atin yang kikilingan. Metung ya ing ausan nang kaluguran nang dili. Halimbawa pu aku, Among Rao. Siguru, kaybat na ning 1 year, apansin yu ne i Among Rao. Malapit ya i Among kang kai. Ot balamu, aliwa ya aura potang atyu i kai keng grupu. Kanyan? Ot balamu mas kikilingan ne i kai. Ya mung kukutnan na, yang pakiramdaman nang Among i kai. Well, mapalyaring aliwa ko lawe, pero yaku pu sabian ku, ala kung kikilingan, pante-pante ku lawe ring e gana-gana. Ating tatangu. Tatangu la. Ya, mapalyaring ken mung lawe yu, ay, ita malapit ya ka. Pero, nung yak pung kutnan yu, ya. Pero bakit mas malapit ku karing aliwa? Maniwala ku ining sikretu. E ku mas malapit king metung. Nune itang metung a ita, penikuanan nang maging malapit kanaku, ikit keng intensyon na, ikit keng pusu na, anya, yang mas pagkatiwalan ku. Kanyan mu. Sensitive ku pu kasi keng makanini e. E ku buring masabing, "Ay, among kikilingan na ikay, ay, among," Anya pu kasing high school ku, ikit ku ita kareng mestru ku. Potang makwalta ya, aliwa la tratu. Potang malakas ya, aliwa la tratu. Potang ikaming pakakalulu, siguradu keng mangabarug, potang migkamali kami. Anya, sensitive ku pu keng makanyan. Nya, anggat pwede, aku ala lang, e ku buring atin lang asabing makanyan. Obat balamu neng kai malapit ku kareng aliwa, e pu aiwasan itang maging komportable ka king metung, nung ya akakit meng komportable keka. Kaya pu? Atandanan ku nyang sinulu kekang ma. Kaybat mi pung pengadi i ma ku. Deng kapatad, aminan da. Paboritu neng ma i Among. Malapit yang dili i ma kang Among, ngara. Pa, for the first time pu, dimdam ku ini nyang, kapilan pa, pengadi mi i ma, nyang birthday na pu. Milabas a Domingo. Itang kadua ming pangane, i Koya kung Vic, migkwentu ya. Sabian yu mu, paboritu neng Among, paboritu neng ma i Among, ngana. Ali, ngana. Akung paboritu na, ngana. Uling minsan, mesakit ku. Mika, nanu na ita sakit a, manilo, magdilo. Ha? Hepatitis, ngana. Mesakit kung hepatitis, ngana. E ku kalinuan ita. Talagang liningap na kung i ma. Dininan na kung atensyon. Pilan aldo ita, pilan bulan, makakawani ku kekayu. Yaku, e ku na balu ita. Pero yakung liningap nang ma. I tatang ku naman, makanyan mu naman. Balu ku, sasabian na, yaku ing paboritu na. Uling migbari ku. Anyang mete ya, iwali ku itang kasunod kung babai. Ngana, ngeni ku sabian ini, ngana. Sinabi nang tatang kanaku, ngana, aku ing paboritu na, ngana. Ibat, tinutuloy ing bunsu. Ali, ali, ngana. Kanaku na sinabi yan, akung paboritu na, ngana. Daramdaman yu ita, ngana, makanyan. Ba, ngana ning pangane. Yaku man sinabi na yan, akung paboritu na, ngana, makanyan. Ba, ngana nitang pangane babai. E, kanaku na sinabing aku. Bandang tauli ikit mi, ikami ngan, sibian na ke ngan, e mu sasabian kareng aliwa, ika ing paboritu ku. Yeah. Atin yang paboritu kanita, i tatang ku. Keng lawe mi, atin. Pero kang tatang ku, paboritu na ke ngan. Anggang ing Dios siguru, asabi tamu, atin paboritu, reng santo, reng santa, paboritu na la. Pero obat paboritu na la, kasi ila mismu, megilang malapit king Dios. Ila mismu, megilang malapit king Dios. Ali itang mas paboritu na la, mas papaboran na la ning Dios, ali, ali, ali. Uling ila mismu, meging malapit la king Dios. Anggang itamu pu keni king parokya, e, itamu ngan magnasa tang milapit keng pari, ne? Pero mapilan la retang akakit yu sigurung malapit kanaku. Talagang atin kung pipilinan, atin kung kikilingan, ali. Pero uling detang tau nga reta, pinili dang maging malapit kanaku. Amen? Amen. Yeah. Manalangin ta king Ginu. Tahimik ta lang yabe karing intensyon tamu, ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Francis ampo i Cathy Tayag, Tom and Sunny Laksamana, Rico and Elia Gilas, Vicente and Honor Serrano, Romero and Gregoria Alarcon. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Trisel Ramiel Canlas, Aurea Nicdao, Arturo Tarine, Rose Ann Tumang, Orlando Layug, Chantel Venice Sanchez, Michelle Nulud, Marcos Johan Gozum, Camille Manila, Jensen David, Michelle Emily Calma, Nelson Jude Turla, ampo i Paula Bianca Hinco. At para pu karing special intention nang Sister Jean Guanlao, at para pu karing Ladies of Charity, ipanalangin ta la ngan tahimik king Dios. O Dios a Ginu mi, kilala yu pu reng pusu mi, balu yu reng malapit kekami, e uling atin keng papanigan o kikilingan, nune atin taung talagang lalapit kekami. Bendisyunan yu kami pu, ban kanita maging keng kalupa ning Anak mu, alang kikilingan keng numan, pante-pante lawe karing e gana-gana. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balang banua gaganakan mi ing ligaya ring kekang nuan a apostol, Simon ampo i Judas, tanggapan mu reting kekeng ain, at iadya mu kami sanang magmasusi kareting banal a misteryo, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding makatua mi at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan at kapurian, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, Keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-balanan a sakramentu, kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man, mikawani ku keka. Amen. Metung mu pung kapabaluan, ngening daratang a Domingo, wa pin na pu ing Daun. Pamigaganaka karing sablang santo at ing sablang kaladua ring miangubie tamu. Makanini pu ing isipan kung gawan tamu, e ta na ubasan detang anggang kaladuang manyad panalangin, uling sobra la pu dakal kanyan. Ing gawan yu namu pu, isulat yu king lagyu reng miangubie yu keng metung a papil. Kaybat pati pu reng papangadi keng live streaming tamu, pasulat ko keng sekretarya. Ikanata la pu keng mung simpleng papil, e sobre pu, papil. Kaybat, kalibutnan na ning misa, idaun yu pung tunggal-tunggal keni, ikana la king metung a banga, kaybat silaban ta la anting panalangin para karela. Okay? Ita mu pu ing gawan tamu. Kareng anggang misang Domingo, uling pang Todos los Santos na pu ita, gawan ta ngan pu ita kareng anggang misa. So, isulat yu reng lagyu da keng papil, idaun yu keni, ba ta lang ipanalangin at silaban king Dios. Okay? At maski pu keng novena, magumpisang November 2 anggang November 10, makanyan mu naman pu ing gawan tamu. Balang misa, balang misa. So, nung buri yung panalangin balang misa reng miangubie yu, okay mu pu ita. Basta susulat yu keng papil, teni kana yu keni king arap, magsadya ke pung banga keni, nung nukarin silaban ta la bayu mayari ing misa. At kaybat isipan ku rin pung babalakan ke pu. Kasi kanita, balu ku ing tradisyon makanini. Agpang kang Apung Telu, keni ing misa, para karing tang novena, novena tamu karing miangubie, kaybat atin lang pangadyan, reng tau, uli de itang panalangin, dala de king sementeryo. O ne ngeni, makasara pu ing sementeryo. So, lawan tamu pu nanung agawa tamu. Para keng panalangin, siguru gawa tang metung panalangin para karing miangubie. And then, pandinan da ko ngan kandila para sindian yu keni, and then iuli yu karing pibale-bale yu. Okay? So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu. Pakisabi pu karing aliwa, at pa-announce ke rin bukas karing misa tamu pu. Bukas ing misa tamu, alas 6 ning abak ya pu, Huwebes. Talakad ta pu. At para king tauling panalangin, para karing kaladua da ring miangubie tamu, para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.